Bore da. Hefyd ydych gwelwch chi gyd, croeso i chi i'r Gwasanaeth. Nifer di bod i ffwrdd ar wyliau hanner tymor. Gobeithio bod chi wedi cael amser braf. Nifer yn sâl, a ni'n gwybod bod yna nifer methu bod yma bore yma. Wedyn, da ni'n anfon yn cofion at bawb sydd ddim yn dda ag adra. Gweddio bod chi'n mynd i gael bendith os da chi'n gwylio o lle bynnag ydych chi y bore yma. Jyst chydig bach o gyhoeddiadau cyn i ni symud ymlaen hefo gweddill y Gwasanaeth. A da ni'n edrych ymlaen fawr Dafydd yn pregethu i ni bore yma. Da ni'n falch bod Dafydd wedi cyrraedd yn ôl yn saff o Albania hefyd ac yn edrych ymlaen i glywed am yr amser gafodd yn fanno. Ond heno, fydd na ddim cyfarfod yma, ond mi fydd na griw ohono ni'n mynd i wylio'r tân gwyllt lawr yn Beach Road am 7:00. Wedyn, os ydych chi eisiau ymuno hefo ni, groeso chi wneud hynny. Dwi'n hollol glir lle fyddwn ni'n cyfarfod, ond fydd na dan gwyllt am 7, ac mi fydd na griw ohono ni wedyn sa chi'n cysylltu, os da chi eisiau ymuno, fydd na groeso cynnes i chi ddod heno i weld y tân gwyllt. Wedyn os ferchar, mae cyfarfod gweddi am 7:30 yn tu ni, yn Londeri, neu ar Zoom. Bore dydd Sadwrn am 8, mi fydd y brecwast i ddynion yn hi Hywel a Jane. Bore Sadwrn nesa am 8, a wedyn dydd Sul nesa, mi fyddwn ni'n cyfarfod yma am 9:10 ar gyfer oedfa i bob oed. Felly dim ysgol Sul, ond mi fyddwn ni yn cael oedfa pob oed yma am 9:10. Chydig bach o bethau eraill i'ch atgoffa chi. Cofiwch aelodau o ran enwebiadau ar gyfer ysgrifennydd. Da ni'n dal isio i chi weddio a anfon enwebiadau at ni fel henuriaid. Ac un nodyn bach arall, mi fydd rhain chi'n gwybod bod y cadeiriau ac amrywiol ddodrefn da ni wedi bod yn storio o Gapel y Ffynnon. Maen nhw wedi, yn garedig iawn, mae Gareth a Margaret wedi bod yn cadw hein i ni. A dyn nhw ddim wedi bod yn gofyn am dal, ond maen nhw'n gofyn os oes ni'n gallu cyfrannu at achub y plant. Da ni am wneud hynny. Cyfraniad at achub y plant fydd yn addas iawn yn mynd at y gwaith maen nhw'n wneud yn Gaza ar hyn o bryd. I rannu'n diolchgarwch efo nhw, bod nhw wedi cadw yr stoc yna o ddodrefn drost yr amser dwytha yma. Felly diolch yn fawr iawn iddyn nhw. A dwi'n meddwl na dyna'r cyhoeddiadau i gyd. So neb yn chwifio na fi, felly dwi'n cymryd na dyna fo. Da ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn i Dafydd fod yn agor y gair i ni y bore yma. Ac yn edrych ymlaen i gael bendith efo'n gilydd. Felly dwch i ni weddio cyn i ni drosglwyddo pethau i Dafydd. O ddew ein tad, da ni yn diolch i ti am gyfla eto y bore yma. I ddod ata ti trwy heiddiant Iesu Grist. I wrando ar dair di, ac wrth i ni wneud hynny, da ni'n pledio ar ei ti weithio'n rymus trwy dysbryd glân, fel bod geiriau Dafydd yn dod yn air byw o'r nef i ni. Achos mi wyt ti'n gwybod am yn anghenion ni gyd, mi wyt ti'n gwybod arglwydd be da ni wedi brofi dros yr wsos dwytha yma, ac yn wir be sydd o'n blaena ni yr wsos sydd i ddod. Felly da ni'n gofyn yn dy ras y byddi di yn delio â ni, pob un ohono ni, trwy gyfrwng dair. Y byddi di'n dangos Iesu Grist i ni yn ogoneddus. Y byddwn ni arglwydd trwy ildio i ti yn cael yn annog i foli, i ddiolch, i ddyheu, i dynabod di'n well ac i dy wasanaethu di yn fwy ffyddlon yn bywydau. Felly arglwydd, anfon dy ysbryd glân i weithio'n rymus yn plith ni rwan. Trwy Dafydd, da ni'n gofyn y byddi di'n bendithio, y byddi di'n maddau ni bob pechod a bai. Wrth i ni gyflwyno y pawb sydd yn gwrando adra a phawb ohono ni yma i ti. Bendithia yn y Gwasanaeth ac yn yr ysgol Sul, mwyn i ti gael y clod yr wyt ti'n ei heiddi. Da ni'n gofyn y cyfan trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Diolch Rodri am agor. Un cloddiad bach arall os ydych chi yn gweddio dros wsos yma, mi fyddai efo'r myfyrwyr nos Iau yn y brifysgol yn ceisio i harwain nhw. Ac o'n i'n meddwl, fel mae rhain chi'n gwybod, dwi wedi bod yn sôn, mae 100 mlynedd ers i mi ddod i brofi gras Duw fel reality yn y mywyd i. 100 mlynedd yn union felly. Mae rhywun
ar adeg fel yma'n edrych yn ôl, a meddwl, o, mae'r ffyddlon mae Duw wedi bod. Mae Duw wedi bod yn dda ac yn gofalu, yn gwarchod, yn maddau, yn amyneddgar. Mae Duw mor dda efo ni. Felly o'n i'n meddwl byswn ni cychwyn efo emyn sydd yn atgoffa ni mor ffyddlon ydy Duw. Ior trwy'r blynyddoedd, ti sydd wedi'n harwain, ti'n hysbrydolodd ni a'n llawenhau, chwilio eist amdanom, achub ac amddiffyn, ior y blynyddoedd, rhown ein diolch brau. Wel, o'n i am i ni... Waw. Wel, o'n i am. O'n i am i ni gyd darllen salm efo yn gilydd. A dwi wedi dewis yr hen gyfeithiad. Mae'n salm enwog, drydedd salm ar hugen, ond mae'r hen gyfeithiad yn un dwi'n hoff iawn ohono fo.
a pethau am yr hen gyfeithiad sydd werth sylwi arnyn nhw. Felly beth am mynd i ddarllen y salm yma efo yn gilydd. Yr arglwydd yw fy migael, ni bydd eisiau arnaf. Fe a wnai mi orwedd mewn porfeydd gwelltog. Fe am tywys ger llaw y dyfroedd tawel. Fe a ddychwel fy enaid. Fe am harwain ar hyd llwybrau cyfiawnder mwyn ei enw. Ie, perhodiwn ar hyd glyn cysgod angau, nid ofnaf niwed. Canis yr wyt ti gyda mi, dywialen a ffon am cysurant. Ti a arlwy ford ger fy mron, yngwydd fy ngwrthwynebwyr. Irais fy mhen a golew, fy ffiol sydd lawn. Daioni a thrigaredd yn ddiau am canlynant holl ddyddiau fy mywyd, a phreswyliaf yn hir arglwydd yn dra gywydd. Mae'n salm hyfryd, mae yna gymaint yna gallwn ni feddwl amdano fo, mi fyddwn ni yn meddwl amdano fo ymhellach ymlaen. Un o'r pethau sydd yn anharo fi ynglyn â'r salm ydy mae'r bugail yna. Da ni fel arfer yn meddwl am bugail efo ffon bugail. Ond mae gan y bugail yma wialen a ffon. Gwialen i daro. Weithiau da ni'n gorfod cael yn disgyblu, weithiau da ni'n gorfod cael yn cerddi. Weithiau mae Duw yn gorfod yn cywiro ni. Ond mae'r ffon hefyd efo'r pen sydd yn gylch felly, fel bod y bugail yn gallu yn tynnu ni ato fo'i hunan. Y wialen a'r ffon. A mae Duw'n gwylio drosto ni mhob dim da ni'n neud. Mae ganddo fo ffordd o ddelio fo ni yn y cyfan o'n bywyd ni. Wel, does na'm lot ohonoch chi blant yma, ond ydych chi am ddod ymlaen am munud bach. A tra ydych chi'n dod ymlaen, mi gawn ni'r llun nesaf. Dwi'n gallu chi'n gweld hwnna, mae'n un llun felly. Dyna lle o'n i bore dydd Sadwrn wythnos yn ôl. Yn Albania, bell i ffwrdd. A o'n i wedi mynd yna i gael dysgu am yr arglwydd Iesu Grist. Oedd hi mor braf, oedden ni'n eistedd tu allan, a fi'n cael siarad efo nhw tu allan. A oedd rhai o'ch chi'n nabod Zeff, neu'n cofio Zeff, Nicola, sy'n fuodd efo ni rai blynyddoedd yn ôl un penwythnos. Zeff yn cofio atoch chi. A'r bobl yn Albania yn anfon i cyfarchion atoch chi. Rhai sy'n caru Iesu Grist fan o, rhywun fath o rai sy'n caru Iesu Grist fan yma. Reit, wel, da ni newydd ddarllen salm. Salm am be? Am be oedd y salm yna? Chi'n mynd cofio. Reit. Rhaid cwestiwn arall. Cwestiwn anodd i chi rwan, ond falle bydd cwestiwn i rai eraill. Pan o'n i yma amser yn ôl, o'n i'n trio dysgu adnod i chi. Da chi'n cofio, o fyddwch chi'ch dwy ddim yn cofio, da chi'n cofio'r adnod? Beth am rei o rhai hun? Iesu Grist, yr un ydyw, ddoe a heddiw ac am byth. Reit, wel, mae eisiau chi ddal i gofio'r adnod yna, reit, ond nid am yr adnod yna dwi am sôn heddiw. Reit, gawn ni llun nesaf. Nid gennych chi fanna. Ie? Defaid. Na fo, defaid.
A mae'r ein yn edrych yn ddefaid reit daclus yn dydyn nhw. Gan i llun nesa. O, mae'r ddafad yna chydig bach mwy bler yn dydi. Angen cneifio. Reit, mae'r Beibl yn sôn lot am ddefed. Ond be mae defed angen? Be mae defed angen? Ie. Maen nhw angen bwyd. Angen rhywbeth arall? Rhywun i edrych ar ei hôl nhw. Da iawn. Bugail. Ie, Anna. Dŵr, maen nhw angen dŵr hefyd. Ac oedd y salm oedden ni'n darllen yn sôn amdano ni fel defed. A Duw fel yn bugail ni. Gewn ni'r llun nesa. A dyna ni, mae yna fugail fan yna. Ond ydych chi'n gwybod yn Albania, oedd y bugeiliad yna edrych chydig bach yn wahanol i hynny. I ddweud y gwir, mae gennau rhywbeth fan yma, sydd yn dangos beth rhai o'r bugeiliad yn edrych yn fwy tebyg iddyn nhw. Mae chi fodel o cerflun bach wedi wneud o bren o fugail a dafad wrth i draed o. A mi oedd y bugeiliad yn Albania, mae bugail yn y wlad yma yn dueddol o ddanfon y defed fyny i'r mynydd yn yr haf a wedyn just anghofio amdanyn nhw bron, mae'n mynd fyny i'w gweld nhw o bron ac yn y man, ond mae'n gadael nhw ar y mynydd. A wedyn, pan mae'n amser yn y gaeaf, falle dod â nhw fewn i'r gorlan yn arbennig pan maen nhw'n cael hwyn bach, maen nhw'n cael eu cadw. Ond yn Albania, beth sydd gennych chi? Mae gennych chi'r bugeiliad yn mynd a maen nhw'n aros efo'r defed trwy'r amser. Weles i ambell un, a oedd ganddo fo falle rhyw ddwsin neu ryw 20 o defed, neu weithio geifr, a byddai'n mynd ar y mynydd, a byddai'n aros trwy'r amser. Achos yn wahanol i fan yma, yn Albania, mae gennych chi fleiddiad, a mae gennych chi eirth. A felly, mae'r bugail yn gorfod aros efo'r defed trwy'r amser i'w amddiffyn o. A felly, sa'ch chi'n hoffi bod yn fugail allan bob tywydd yn gorfod aros efo'r defed trwy'r amser? Na, wel, dyna fo. Ond dyna ei job nhw. Ac oedd y salm oedden ni darllen yn deud, yr arglwydd yw fy mugail. Da ni fel defed, a Duw yn fugail i ofalu amdano ni. A rwan mae'n y stori, a mae'n bosib bod chi wedi clywed y stori o'r blaen, ond oedd yna un tro, oedd yna ffeiriad, wel, i ddweud y gwir, oedd o'n esgob, ac oedd o'n teithio trwy'r mynyddoedd yr Alpau. A dyma fo'n dod ar draws hogyn oedd yn bugeilio defed. A nhw'n dechrau siarad efo'r hogyn, a'r hogyn yn gofyn be oedd yr esgob yma'n neud, a oedd o'n deud siarad efo pobl am Iesu Grist. A dyma'r esgob yn penderfynu dysgu adnod i'r hogyn yma. A gewn ni, yr arglwydd yw fy mugail. A dyma fo'n rhoi ffordd hawdd i'r hogyn gofio. Fo'n dal i law fyny, a fo'n dweud, yr arglwydd yw fy mugail. Yr arglwydd yw fy mugail. A dyma fo'n dweud, oedd yr hogyn yma, oedd allan ar y mynydd trwy'r dydd, trwy'r flwyddyn yn meddwl bod neb yn cofio amdano fo. A yr esgob yn deud wrtho fo bod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod ei fwy nôl a bod o'n cofio amdano fo, yr arglwydd yw fy mugail. A dyna beth rhyfeddol ynde, bod Iesu Grist wedi dod ar gyfer pob un ohono ni a fy mugail. Oedd yr hogyn yma'n cofio'r hanes yma, beth bynnag, beth oedd gaeaf, ac oedd hi'n gaeaf ofnadwy o oer. Ac un diwrnod, dyma'r pentrefwyr yn mynd fyny i'r mynydd, a dyma nhw'n ffeindio'r hogyn,
ac oedd yr hogyn wedi marw. Oedd o mor oer, oedd yr eira wedi bod mor oer, oedd yr hogyn wedi marw. Ond un peth ar nhw ffeindio, oedd pan oedd o wedi marw, oedd o'n gafel yn y bys yma. A dyma nhw sôn wrth yr esgob, dar ni ffeindio'r hogyn yma wedi marw, oedd o'n gafel yn y bys yma. Yr esgob yn sylweddoli, oedd yr hogyn wedi cofio'r adnod, yr arglwydd yw fy Migael. So yr hogyn wedi gofyn i Iesu Grist fod yn fugail iddo fo. A felly, i bob un ohono ni, dyna beth da ni eisiau, ynde? Nid jyst bod Iesu Grist yn fugail i bobl eraill, nid jyst bod Iesu Grist yn waredwr i bobl eraill, ond bod yn waredwr i ti, a ti, a ti, a ti, a fi. Yr arglwydd yw fy Migael. Felly cofiwch chi yr adnod yna, yr arglwydd yw fy Migael. Iawn. Reit, da ni'n mynd i ganu emyn bach arall neu cân bach arall sy'n sôn am Iesu fel anreg mae Duw di roed i ni. Ac am fod Iesu yn anreg mae Duw di roi i ni, da ni yn gallu byw fel mae Duw eisiau ni fyw. Parodd yw hyn, fy Iesu yw fy mrhynwr, ni all y nefoedd roddi mwy na hyn. Llawenydd yw yng nghyfiawnder i am rhyddir, fy nghariad ffyddlon am tragwyddol hedd. At hyn rwy'n dal, fy ngobaith yw fy Iesu. Iesu yw fy Migael. Ni all y nefoedd roddi, y clymwyd fenaid yn ei fywyd ef, o'r yfeddod mor fawr, eiddof popeth yn awr. Nid my fi, ond trwy Grist yna fi. Wedyn, gewch chi fynd nôl ag yn ystod yr emyn fyddwch chi'n mynd i'r ysgol Selia.
Gadwch i ni droi at yr arglwydd Iesu Grist mewn gweddi. Gadwch i ni droi at yn tad mewn gweddi. O Dduw ein tad ar orsedd uchar nef, ac ar dydd y helaw yr arglwydd Iesu Grist, yn hiriolwr a'n harch o ffeiriad mawr. Wrth i ni blygu ger dyfron y bore yma, da ni'n dod unwaith eto gan gyffesu. Mae'n gobaith ni ydyw yr Iesu. Does gynddon ni ddim hyder mewn dim byd arall mewn gwirionedd ar gyfer y byd hwn ac ar gyfer tragwyddoldeb. Sgynnon ni'n hyder o ddiwn tad yn yn cyfiawnder ni yn hunain. Oherwydd da ni'n gwybod na tydi'n cyfiawnder ni ar ei ore ddim ond fel bratiau bydron. Sgynnon ni ddim hyder yn yn arweinwyr dynol o ddiwn tad. Oherwydd da ni'n ymwybodol mae pechaduriaid ffôl ydy pob un ohonyn ni. Ac o arglwydd yn Duw, does gynnon ni'n hyder bod y byd yn ddigon ar yn cyfer ni. Ond o arglwydd yr wyt ti wedi gosod tragwyddoldeb yn calonau ni, mwyn i ni hiraethu amdana ti. Mwyn i ni fod ar syched yma yn ein heneidiau, nad oes dim byd yn gallu fodloni yn y pen draw, ond golwg ryfeddol arna ti ac ar yr arglwydd Iesu Grist. A da ni'n diolch i ti o ddiwn tad, dy fod ti yn ogoneddus, yn brydferth mewn sancteiddrwydd, yn un y gallwn ni ffeindio pob dim dyn ni angen yno ti. Ac o ddiwn tad, dyn ni yn ymwybodol bod y saint ar hyd blynyddoedd wedi adleisio geiriau Dafydd, gan ddweud, yr arglwydd yw fy Migael, ni bydd eisiau arnaf. Os ydy yr arglwydd Iesu yn eiddo i ni, yna da ni'n fodlon, da ni'n dawel, da ni'n angen dim byd arall. A rhyfeddod i ni o ddiwn tad ydy dy fod ti yn dy ras ac yn dy drigaredd wedi dewis mewn rhyw ffordd clymu dy anrhydedd a dy ogoniant di efo'n achubiaeth ni. Tosteri dwyfol fawr at lwch y llawr fy'n bod. Pan gymryd Duw achubiaeth dyn a'i glymu'n un a'i glod. Os ydy marwolaeth Iesu Grist yn effeithiol, ac os ydyn ni trwy hynny yn cael yn hachub, mae hyn yn ogoniant i ti. Ond os rywsut mae'r cyfan yn methu, yna mae dy ogoniant i yn llai. Ac felly, da ni'n diolch y bore yma bod marwolaeth y gwaredwr drosto ni yn ddigon i dalu am bob pechod y bai. A da ni'n llawnhau o ddiwn tad yn bod ni y bore yma yn gallu just gorffwys yn y waredigaeth sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac wrth orffwys yn y waredigaeth yma o ddiwn tad, da ni'n gofyn am dy gymorth. Oherwydd da ni'n byw mewn byd sydd yn brifo, mewn byd lle mae cymaint o anghenion. Da ni o ddiwn tad yn ymwybodol efalle bod ganddo ni anghenion a da ni am gyflwyno rheini i ti. Ond da ni'n gwybod bod yna anghenion mawr yn y byd hefyd. Mae anghenion difrifol o ddiwn tad yn Gaza ac yn Israel ar hyn o bryd. Mae'r llyfr y Diarhebion yn deud fod calon y brenin i'r llywodraethwyr yn dy ddwylo di i ti fedru i troi nhw llew ti yn dymuno. A da ni'n gofyn ar i ti droi calonau brenhinoedd neu arlywyddion arweinwyr y gwledydd o ddiwn tad. Fel bod na ddatrys y sefyllfa ddifrifol sydd yn Gaza. Da ni'n ymwybodol o arglwydd na, da ni'n yn gallu datrys
y sefyllfa. Da ni'n ymwybodol o ddewn ta fod na ganrifoedd o wrthdaro y tu ôl i'r cyfan. Ond o arglwydd, mi fedri di ddwyn mesur o heddwch. Mi fedri di ddwyn ffordd i'r clawd yn ywynnog y diamddiffyn y rhai sydd yn dioddau yno i gael eu cadw. Ond o arglwydd, os di sylw'r byd ar Gaza, da ni'n ymwybodol hefyd fod yna anghenion yn Wcrain o hyd. A da ni'n cyflwyno'r sefyllfa honno i ti. Ac wedyn, da ni'n gallu meddwl am lefydd fel Gogledd Nigeria, lle mae Cristnogion yn cael eu herlyd a'u lladd yn gyson o ddewn tad. Pakistan, lle mae yna Cristnogion yn ddiweddar wedi cael eu cartrefu, wedi eu llosgu gan eu cydbentrefwyr achos bod nhw wedi troi o'r hen grefydd at Grist. Ac arglwydd, mae gynddon ni hefyd yn gyfalon yn anghenion. Da ni'n ymwybodol bod na nifer o'r eglwys yn dioddau a da ni'n cyflwyno pob un i ti rwan. Gan weddio bydde di'n closio at y rhain. Bydde di o ddiwn tad yn rhoi iddyn nhw just yr ymwybyddiaeth dy fod ti gyda nhw. A dy fod ti yn gwybod amdanyn nhw. A dy fod ti o ddiwn tad yn gyfalu am bob un. A da ni'n gweddi am gynhaliaeth a nerth iddyn nhw a rhai sy'n gyfalu amdanyn nhw. Da ni'n gweddi hefyd o ddiwn tad dros yn gwlad. Gwlad sydd ar un olwg wedi troi cefn ar yr efengil fy'n gymaint o anrhydedd iddi yn y canrifoedd a fi. A da ni'n gweddi o ddiwn tad dros yr rhai sydd heb eto gredyn yr arglwydd Iesu yn yn gwlad. Os gwelid i fy dda, ni di beri bod y eglwys yn cael ei hadnewyddu, bod ni'n gallu bod yn oleuni i gyfeirio pobl at Grist, bod ni'n gallu bod yn halen i roi blas ar y bywyd diwiol hwnnw sydd yn fywyd dan dy arglwyddiaeth di. Ac i bob un ohono ni bore yma o dad, da ni'n dod yn gofyn os gwelid i fy dda, neu di siarad efo ni y bore yma trwy'r gair. Gadi'r gair y bore yma fod i ni yn fwyd, yn gynhaliaeth, yn fendith. Da ni felly'n gofyn ar ei ti. Beri bod ni yn clywed nid just geiriau, ond bod ni'n deall rhywfaint o dy galon di, a bod ni'n clywed ar hyn sy'n mynd i wneud gwahaniaeth i'n bywydau ni heddiw ac yn yr wythnos sydd yn dod. Clyw yn gweddi o dad, achos bod ni'n gofyn y cyfan trwy Iesu Grist yn y harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Wel, dwi am ddarllen o Efengil Ioan ar 10 bennod. Adnodau cyfarwydd i ni gyd, lle unwaith eto'n dilyn y drydedd salm ar hugain, mae'r arglwydd yn sôn amdano'i hunan fel y bugail. Ioan pennod 10. Yn wir rwy'n dweud wrthych, lleidr ac ysbeiliwr yw'r sawl nad yw'n mynd i mewn trwy'r drws i gorlan y defaid, ond sy'n dringo i mewn rhywle arall. Yr un sy'n mynd i mewn trwy'r drws yw bugail y defaid. A mae ceidwad y drws yn agor i hwn, ac y mae'r defaid yn clywed ei lais ac yn ta'n galw i ddefaid ei hun wrth ei henwau ac yn ei harwain hwy allan. Pan fydd wedi dod a'i ddefaid ei hun i gyd allan, bydd yn cerdded ar y blaen, a'r defaid yn ei ganlyn, oherwydd ei bod yn adnabod ei lais ef. Ni chanynant neb dieithr byth, ond ffoiodd i wrtho, oherwydd nid ydynt yn adnabod llais dieithriad. Dywedodd Iesu hyn wrthynt ar ddameg, ond nid oedd e'n twyn deall ystyr yr hyn yr oedd yn ei lefaru wrthynt. Felly, dywedodd Iesu eto, yn wir, rwy'n dweud wrthych, my fi yw drws y defaid. Lladron ac ysbeilwyr oedd pawb a ddaeth o'n blaen i, ond ni wrandawodd y defaid arny'n twy. My fi yw'r drws. Os daw rhywun i mewn trwy fi, caiff ei gadw yn ddiogel, caiff fynd i mewn ac allan a dod o hyd i borfa. Ni ddaw'r lleidr,
ond i ladrata ac i ladd ac i ddinistrio. Yr wyf fi wedi dod mwyn i ddynion gael bywyd a'i gael yn ei holl gyflawnder. Mae fi yw'r bugail da, a mae'r bugail da yn rhoi ei einioes dros y defaid. Mae'r gwas cyflog nad yw'n fugail nac yn berchen y defaid yn gweld y blaidd yn dod, ac yn gadael y defaid ac yn ffoi, ac mae'r blaidd yn ei ysglyfio ac yn ei gyrru ar chwal. Mae'n ffoi am mai gwas cyflog yw, ac am nad oes ofal arno am y defaid. Mae fi yw'r bugail da, yr wyf yn adnabod fy nefaid, am defaid yn fy adnabod i. Dyma air yr arglwydd. Wel, cyn i ni droi fyfyrion y gair, gadwch i ni ganu emyn arall efo yn gilydd. Pam yr ofna fenaid gwan? Wrth weld a neirif lu yn amau bod i'm ran a hawl yn Iesu ci. Gwn mai deulu thwirionedd yw fod cariad Duw yn para byth. A mae'r ail bennill efallai yn bennill sydd yn clymu fewn efo thema y bregeth. Podd gall y bugail mawr anghofio'i annwyl wyn, pan ddaeth o'r neb i lawr i farw ei mwyn. Gwn mai deulu thwirionedd yw. Gwirionedd sicr ydy o, fod cariad Duw yn para byth. Wel, bore yma o'n i'n awyddus bod ni'n awyddus i edrych am ychydig ar y drydydd salm ar hugen, salm gyfarwydd i ni. Dwi'n ymwybodol, mi nath Rodri mewn gwasanaeth teulu fynd at y salm yma ddechrau fis Gorffennaf. Ond da chi wedi cael tair pregeth lenni ar Iesu'n cerdded ar y dŵr, felly dwi'n mynd ymddihiro am droi at
at y salm yma bore yma. Os gynnwch chi hoff le, rhyw fan lle ydych chi'n mynd a ydych chi'n teimlo yn ddiogel, rhyw le cyfforddus. Falle bod gynnwch chi gader yn y tŷ. Gwrth eistedd ynddi, wel, mae'r clustogau, achos bod chi wedi eistedd gymaint, mae'r clustogau wedi moldio i siap eich corff chi. Fel petai ydych chi'n teimlo, reit, dwi'n perthyn fan, mae'n lle fi. Neu falle bod na ryw le a ydych chi'n mynd yno a ydych chi'n cael eich cymryd nôl i'ch plentyndod a ydych chi'n cofio ryw amser braf a ydych chi'n teimlo yn saff. Wel, profiad felly lawer ohono ni wedi troi at y drydydd salm ar hugen. Dyna pam o'n i am ddarllen yr hen gyfeithiad achos mynd â fi nôl i'm mhlentodau falle. Go bryn fod yna unrhyw salm sy'n mor gyfarwydd a hon. A mae wedi bod yn sail i nifer o emynau neu ganeuon, a mae'n siŵr bod chi wedi clywed sawl pregeth ar y salm dros y blynyddoedd. Ond salm am Iesu Grist ydy hon ynddo. Fod i yn bugail, neu fe soniodd Iesu Grist ei hunan amdano fo'i hunan fel bugail da. Ac bod wedi cael ei sgrifennu fil o flynyddoedd cyn i'r arglwydd gael ei eni ym Bethlehem. Eto, salm amdano fod i yn gymaint ag unrhyw beth arall. Un o hoff ddarluniau'r Beibl ydy amdano ni fel defaid. A mae pob dafad angen bugail ynddo. Hyd yn oed os ydych chi'n weinidog neu'n fugail eglwys. Cyn bod yn fugail, ydych chi'n ddafad. Mae'r salm yma fel myfyrdod gan y brenin Dafydd oedd wedi bod yn fugail cyn dod yn frenin ac yn bellach gymaint yn hyn wedi profi blynyddoedd o ofal Duw. Mae'n edrych yn ôl a gweld fel oedd Duw wedi gadw o, fel oedd Duw yn wir wedi bod yn fugail iddo fo. Fedra fo ddim ond meddwl amdano fo hunan fel rhyw ddafad gwirion oedd yn crwydro. Ond Duw yn ei gadw fo. Fydde wedi bod ar ben arno ers blynyddoedd, ond am ofel tyner y bugail da. Rwan, wrth droi at y salm, dwi'n eisiau nodi pob dim. Yn wir, 3 peth yn benodol dwi eisiau i ni feddwl amdano fo. Ond fel gair i gychwyn felly yn fyrsiog. Gadwch chi mi nodi, rhywbeth amdano ni fel defed. Mae yna tueddiad mewn defed i grwydro. Mae'n rhywun sydd wedi byw yng nghefn gwlad yn gwybod os nad i ffarmwr yn gofalu am ei ffensys a'i wrychoedd, yna fydd y defed yn ffeindio twll a fydd o leia un yn mynd allan ac reit aml mae yna ragor yn dilyn a maen nhw'n crwydro felly. Felly rhan o job bugail ydy darparu ar gyfer pob angen. A mae'r bugail da yn gwneud hyn i ni. Ni bydd eisiaf arnaf. Does dim angen unrhyw beth arnau. Yn fwy na mae Duw yn ei ras, yr arglwydd Iesu Grist yn ei ras yn ei roi i mi. A mae'n deud fe wna i mi orwedd mewn porfeydd gwelltog. Pryd mae Dafydd yn gorwedd? Mae'n gorwedd pryd mae'n dawel fod pob dim yn ddiogel. Fod pob dim yn saff. Mae nifer ohonoch chi wedi bod ar wyliau'r wythnos diwethaf, a mae Duw eisiau chi wybod am orffwys. Ynddi? Mae Dafydd yn gorffwys pan mae'n teimlo'n ddiogel, a mae Duw eisiau chi fod yn ddiogel. O'n i yn y cwaro gweddi chydig wythnos yn ôl yn sôn am Duw chatafi i bawb sy'n flaenedig ac yn llwythog. Ac un o'r pethau mae Crist yn dweud ydy addfwyn a gostyngedig wyf o galon ac fe gewch orffwystra i'ch eneidiau. Dyna pam mae Duw wedi rhoi patrwm i ni, nos i orffwys a dydd i weithio. 6 diwrnod i weithio a diwrnod o sabath i orffwys. Gwyliau yn ystod y flwyddyn, nifer o wyliau penodedig yn ystod y flwyddyn i'r Iddewon. A da ni'n gallu anghofio hyn, ond efe a wna
i mi orwedd. He makes me lie down. Mae Duw yn dymuno bod ni yn cael y gorffwys yma. Ond be am y salm? Be dwi eisiau sôn amdano fan y salm yma? 3 gair. Adfer, amddiffyn ac arlwyo. Gadwch chi gychwyn efo adfer. Mae'r Beibl Cymraeg Newydd yn y drydydd adnod yn dweud mae ef yn fy adfywio. Ond mae'r hen gyfeithiad yn dweud efe a ddychwel fy enaid. A bron pob cyfeithiad Saesneg yn dweud he restores my soul. Mae bywyd i bob un ohono ni yn daith. Yn daith lle da ni cael yn geni, yn tyfu, yn ceisio rhyw fath o yrfa, ceisio rhyw fath o fywyd sy'n bodloni. Mae profi'r gwir fodlonrwydd yma sôn amdano fo yn y gorffwys yn rhywbeth sydd yn brin iawn. A na ryw beth aflonydd am y ddynoliaeth yn does. Da ni chwilio am orffwys. A'r peth pwysig mewn unrhyw daith ydy gwybod ble ydych chi'n mynd. Ble fydd diwedd y daith. Ac ers i addag Efa gael ei bwrw allan o arddeden, mae pob un ohono ni'n teithio naillai oddi wrth y Dduw, neu teithio at Dduw, yn ôl at Dduw. Ac yn y salm yma, efe a ddychwel fy enaid, mae'r gair yma yn golygu dychwelyd neu dod yn ôl. Bwriad y bugail ydy dod â ni nôl i'r fan lle ddylen ni fod. Os ysgrifennodd John Milton gerdd enwog Paradise Lost, mi ddaru fo hefyd ysgrifennu cerdd arall chydig bach byrach, rai blynyddoedd wedyn, Paradise Regained. Mae'n mynd â ni nôl at y gwaredwr. A dyma pan bod cymaint o ddamhegion Iesu yn sôn am ddod adref. Y ddafad golledig yn cael ei chario adref ar ysgwydder bugail. Y mab y fradlon yn dychwelyd adref at ei dad. Y bugail yn casglu'r defaid i'r gorlan, y defaid eraill i'r un gorlan. Ond wrth gwrs, tydi dychwelyd at Dduw ddim jyst yn golygu dod â ni yn ôl. Pa yw's dod â ni nôl fel ag yr ydyn ni? Dyn ni angen mwy yn dydyn ni. Mae dod â ni nôl yn golygu iachau. Un o'r rhaglenni fydda i'n mwynhau i gwylio ar y teledu ydy The Repair Shop. A mae pobl yn dod ar ryw hen bethau i gael eu trwsio. Dych chi'n gweld ambell beth yn cyrraedd a dych chi'n meddwl be ar y ddei arall a rhai'n neud o hyn. Un tro oedd na rhywun wedi dod ar ryw Leicester China cain. Ond oedd y llestr yma'n llythrenol, jyst mewn darnau. A ddych chi'n meddwl, waw, sut mae unrhyw yn mynd i allu gwneud unrhyw beth o hwn? Ond dyma y grefftwraig yma oedd yn gallu gwneud, dyma'n dod, dyma'n rhoi pethau nôl. Ac yn wir erbyn y diwedd, oeddech chi'n gallu gweld lle oedd hi wedi trwsio, oedd y cyfan wedi i dod yn ôl i berffeithrwydd i bob golwg. A'r ymateb wrth gan y person oedd wedi dod ar cyfan mewn oedd, wel, dagre yn crio, achos oedden nhw rioed i dychmygu bydden nhw'n cael y llestr gwerthfawr yma yn ôl mewn un darn. A dyna mae Iesu eisiau gwneud efo pob un o'i ddefed. Dio ddim yn fodlon ar yn bod ni yn cael yn gadael yn amerffeithrwydd. Mae eisiau ni ddod nôl i be ddylen ni fod. Mae am yn hadfer ni i fod yr hyn dylen ni fod. A dyna pam mae cymharol ychydig sy'n mynd fel y lleidr ar y groes yn syth o'r foment o gredu i baradwys. Da ni'n gorau mynd trwy'r broses yma o iachau'r afiechyd sy'n yn gwahanu ni oddi wrth Dduw. Mae pob profiad, pob her da ni'n wynebu, pob rhwyster ni'n gorfod i oresgyn,
Nailla'n yn gyrru ni'n mhellach oddi wrth Dduw, neu os yw'n ni adael i'r bugail da wneud i waith yn iawn, mae'n yn gwneud ni yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. Yn dod â ni nôl at Dduw wrth i'r ysbryd glân weithio arno ni ac ynddo ni. A ydych chi'n cofio yn ameg y ddafad golledig, roedd y bugail yn cario'r ddafad ar ei ysgwyddau. Felly Crist sy'n cymryd y baich o'n dychwelyd ni. Fe dalodd yr pris am yn pechod trwy fod y bugail da oedd yn rhoi einioes dros y defaid. Ac yna ma'n yn cario ni, ddeud i gwir weithiau, dwi'n amau bod yn llusgo fi. Gorau cael yn llusgo ymlaen. Mae pob Christian yn work in progress yn dydy. Cofiwch eiriau John Newton. Dwi ddim be ddylwn i fod. Dwi ddim be hoffwn i fod. Dwi ddim be dwi'n gobeithio bod. Ond dwi ddim beth oeddwn ni. A trwy ras Duw mi rydw i beth ydw i. Mae Duw ar waith yn ddau. Yn bwrw'r corneli hunanol i ffwrdd. Yn tynnu allan y pechod ac yn peri mod i'n dod i garu Duw, caru'r arglwydd Iesu Grist, caru ffordd Duw, caru fy nghymydog yn well. Felly dyna'r peth cyntaf, efe a ddychwel fy enaid, mae'n yn adfer ni. Yr ail beth, amddiffyn. I mi gerdded trwy ddyffryn tywyll du, nid ofnaf niwed. Dyffryn tywyll du. Mae bywyd yn gallu bod efo'i ddyffrynnoedd tywyll du. Tydi bywyd ddim bob amser yn hawdd. Oes, mae yna brofiadau braf. Mae yna bethau sy'n rhoi llawenydd mawr i ni, a phob math o fendithion da ni'n gallu i profi. Ond mae yna brofiadau anodd hefyd, ac fe wyddai Dafydd am hynny. Roedd y defed dan i ofal wedi cael ei bygwth gan fleiddiad, gan arth hyd yn oed, a llewod. Ac heb i Dafydd fod yno yn ei hamddiffyn, mi fydde'r dyffrynnoedd yn sicr wedi gallu bod fel glyn cysgod angau. Gyda'i gwir mae'r esbonwyr yn deud bod hwnnw'n gyfeithiad digon teg o'r Hebraeg. Dyffryn lle mae yna gysgod marwolaeth a chi'n ofyn i beth sy'n mynd i ddod a chymryd y mywyd i. Da ni'n gwybod mae felly oedd bywyd Dafydd ei hunan. Wynebodd o Goleuath. A beth oedd Dafydd yn wyneb Goleuath? Ond y fwy difrifol na hynny fe wynebodd o Saul. Y brenin yn ei erlyd o. A wedyn Absalom, ei fab o eisiau roed yn frenin yn ei lefo, a mewn gwirionedd yn gynllwynio mwyn iddo fo gael ei ladd. Mae Canan yn wlad lle mae yna ddyffrynnoedd ddwfn, a lle i ladro neu anifeiliad. Da mae gysymariad Tregarog yn ffitio fewn i'r darlun yna, ynddydi, o le lle mae lladron yn gallu cuddio ac ymosod. A da ni'n gwybod bod yna brofiadau mewn bywyd sy'n bron yn ormod i ni. Trwy drgaredd Duw, da ni wedi gallu osgoi rhai o'r pethau ofnadwy sydd yn digwydd yn y byd. Ond tydi bod yn blentyn Duw ddim yn golygu bod ni'n osgoi trafferthion. Di bod yn oen neu'n ddafad i'r bugail da. Ddim yn golygu bod ni'n gorfod wynebu profedigaethau. Oes, mae yna Gristnogion yn Gaza heddiw, ac yn Wcrain. Mae rhai gafodd eu lladd eisoes. Mae yna Gristnogion yn Pakistan sydd a'u cartrefi wedi llosgyn yr wythnosau diwethaf yma, achos bod nhw'n Gristnogion. A rhai Nigeria sydd wedi cipio ac wedi cael eu lladd. Wrth gwrs, mae'r problemau yna chydig bach yn afreal i ni. A mae gynno ni broblemau. Mae salwch yn gallu dod, a hwnnw'n salwch difrifol. Mae rhai'n gallu colli gwaith. Mae yna ddamweini yn digwydd. Gofid yn y teulu.
pethau yn digwydd i'n plant neu i'n brodyr a'n chwiorydd. Dyn ni'n gallu cael yn brifo gan bobl. Cofio rhywun bennill bach oedden ni yn adrodd yn ar iard ysgol pan oedd plant yn deud rhywbeth. Sticks and stones may break my bones, but words will never hurt me. Ond diolch yn wir. Mae geiriau yn brifo. A da ni'n gallu cael yn brifo a'n bradychu ar adegau. Ond mae ddylai'r pethau yma i ddechrau enyn cydymdeimlad wrth i ni weld pobl eraill yn dioddau. Ond oedd Dafydd yn dweud, iddo fo fynd ar hyd y llwybrau tywyll yma, eto mae'n gallu dweud, nid ofnaf niwed. Diolch yn mynd i ofni bod na wir ddrwg yn mynd i ddallu digwydd iddo fo. Sut mae'n gallu dweud hynny? Canis yr wyt ti gyda mi. Dyna'r gyfrinach fawr i fywyd y Cristion, ynddo? Canis yr wyt ti gyda mi. Nid set o reoled i bywyd y Cristion, ond perthynas. Da ni'n deud hyn yn gyson. Mi fyddwn ni'n troi at y Nadolig a mi fyddwn ni'n clywed am Emmanuel, yn byddwn ni. Emmanuel, Duw gyda ni. Ac ie, fe ddath Crist i'n byd, fe ddath Duw i fod yn byd ni a'n bywyd ni 2000 o flynyddoedd yn ôl. Gafodd o'i eni Methlem, fe oedd o fyw yr un math o fywyd, wynebu'r un math o broblemau, yr un math o dynfa calon a dynnu yn ei wynebu. Ac yna fe nath o farw ar y groes cyn atgyfodi. Ond mae'n fwy na jyst bod Crist wedi bod efo ni 2000 o flynyddoedd yn ôl. Mae Crist yn addo bod efo ni trwy ysbryd glân. O Dafydd wedi profi Duw efo fo mewn cymaint o wahanol ffyrdd. Weithio oedd Duw'n dod yn agos trwy bobl eraill. Abigail yn cadw Dafydd rhag dial ar Nabal am ei ddrygioni a bod gwaed Nabal ar ei ddwylo fo. Abigail yn golygu bod Duw trwyddi hi yn ei gadw fo rhag drwg. Dro arall oedd Duw yn dod ato fo yn ei gydwybod ei hunan. Pan oedd o'n yr ogof yn cuddio rhag Sol. A Sol yn dod fewn i'r ogof. A dilynwyr Dafydd yn dweud, dyma dy gyfle di, lladd o. Bydd o'n gymaint haws cael gwared ar gelyn. Ond Dafydd jyst yn torri ymyl gwisg Sol a'i gydwybod o'n i daro fo. Sut fedra i ladd yn einiog yr arglwydd? A Duw ni gadw fo yn yr amgylchiad peryglus hynny. Mae ddiwydion y Beibl mor niferus. Felly, beth bynnag ydych chi'n mynd trwyddo fo heddiw? Fe ddydodd Iesu, na tydi aderyn y to ddim yn disgyn i'r ddaear heb y tad. Da ni'n ffeindio adar yn gyson yn hedfan fewn i ffenestru'n tu ni, a mae yna bang yn digwydd, a gambell aderyn yn hedfan mewn bang, a mae'n disgyn, a mae wedi mynd hedfan mor galed fewn i'r ffenest, mae wedi disgyn yn farw. Ond nid meddai Iesu heb ein tad. Oedd o'n disgyn yn dwylo y tad. A dyn ni werth llawer mwy na adar y to meddai Iesu. Yn yr oriwch ystafell, fe ddydodd wrth i'r ddisgyblion, na i'm eich gadael chi'n amddifad. A pan o Steffan yn cael ei ferthyru, fe agorodd ei lygaid, a be welodd o? Fe welodd o'r nef yn agored, a dyna lle oedd Duw ar ei orsedd ac ar ei ddehelaw mab y dyn, yr arglwydd Iesu, yno yn sefyll ac yn edrych. Roedd Iesu efo fo wrth iddo fo gael ei ferthyru.
trwy'r ysbryd glân, mae Crist efo ni bob cam o'r ffordd. A dyna diogelwch ni. Pan oedd fy nhat ci yn mynd trwy ddyfroedd dyfnion, oedd o'r eisoes wedi colli 2 o'i blant yn ifanc iawn, ac yna dyma i'w wraig o'n marw. A fe dderbyniodd o lu o lythyrau ac wrth i mi fynd trwy'r rhain, dyma fi'n ffeindio un oedd yn arbennig iawn. A be oedd y llythyr yma yn deud oedd, peidiwch chwilio am esboniad. Peidiwch ceisio deall. Be ydych chi angen rwan yn nid esboniad, be ydych chi angen rwan di cwmni eich gwaredwr. A mae hwnnw yn gyngor mor ddoeth, mor gywir. A ni'n sôn am fugeiliad Albania, efo y defed trwy'r dydd, a dod â nhw fewn i'r gorlan trwy'r nos. A felly mae'r arglwydd, welen ni hynna ac ni chwsg ceidwad Israel. Adfer am ddiffyn. Ond mae yna fwy. Arlwyo. Da ni'n mynd defnyddio'r gair arlwyo yn aml iawn yn Aden, ond da ni'n gwybod beth yw'r ystyr. Darparu gwledd. Dyna mae'r salm yn deud. Yr wyt yn arlwyo bwrdd o'n blaen. Yng ngwydd fy ngelynion. Ie, mae Satan eisiau'n cael ni lawr, ond mae Duw yn darparu ar yn cyfer ni, mae'n arlwyo ar yn cyfer ni. Yr wyt yn neinio fy mhen a golew, dyna un o'r pethau oedd yn y traddodiad yn ende oedd bod rhywun yn mewn llwch y diwrnod felly ynde, ac yn y blaen, a wedyn fyddwch chi'n cael yr olew yma, fydde yn esmwythau'r pen ac a'r persawr yn yr olew yn esmwythau'r enaid. Yr wyt yn eneinio fy mhen a golew, mae fy nghwpan yn llawn. Pan oedd Israel yn yr anialwch yn o'r pryderon mawr, oedd ble gawn ni bwyd. A dyma Dyw'n rhoi'r manna. A beth am ddiod? Fe arweiniodd nhw at ffynhonna hyd yn oed peri ddŵr lifo o'r graig. A dim ond rhagflas oedd hwn, oedd am eu harwain nhw i'w wlad oedd yn llifeirio o laeth a mel. Ond wrth gwrs, nid jyst sôn am fwyd i'r bol oedd Moses. Fe'ch porthodd a manna, meddai Moses, nad oeddech chi na chynafiad yn gwybod beth oedd, mwyn i'ch dysgu nad ar fara yn unig y bydd rhywun fyw, ond ar bopeth sydd yn dod o enau'r arglwydd. A Iesu wrth gwrs yn dyfynnu'r adnod yma, bellach ymlaen, nid ar fara yn unig y bydd byw dyn, ond ar bob gair sy'n dod o enau Duw. A mae Eseia yn deud, pam y gwariwch arian am yr hyn a Dyw'n fara, llyfurio am yr hyn a Dyw'n digoni. Gwrandewch arnaf yn astyd, a chewch fwyta'r hyn sydd dda, a mwynhau danteithion. O'n i sôn ar y dechrau, bod yna anfodlonrwydd yn ein calonau ni. A does dim byd ond Duw yn gallu lenwi. Dim ond Duw yn gallu bodloni. A mae cymaint o ddamhegion Iesu'n sôn am wleddoedd, gwledd briodas, gwledd i ddathlu fod y mab a fradlon wedi dod adref. Ac yna ar ddiwedd llyfr datgyddiad, dywedodd yr angel wrthyf ysgrifenna, gwyneb byd yr rhai sydd wedi gwahodd i wledd briodas yr oen. Mae yna etifeddiaeth. A does neb yn gallu llygru na'i difetha na'i difwyno na'i chymyd oddi arno ni, meddai Pedr. Prif waith bugel eglwys ydy darparu bwyd ysbrydol ar gyfer ei braidd. Egluro a chymhwyso'r hyn da ni'n gael yn y Beibl. A phwynt y cyfan ydy defnhau'n perthynas efo Iesu, achos mae fi yw bara'r bywyd, meddai Iesu. Fod i'r bara. Ni bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ata fi, ac ni bydd syched byth ar y sawl sy'n credu yno fi.
Mae yna wledd. Mae yna fwyd i'n cynnal ni ar y daith. A gwiliwn rhag dirmygu gair yr arglwydd. Mae yna fwyd, mae yna wledd, mae yna nerth i'w gael trwy'r gair. Sut fedre fy natgu ar ddiwedd y flwyddyn lle oedd o wedi colli i deulu cyfan? Fedri dweud ar ddiwedd y flwyddyn, mae Duw wedi bod yn dda iawn wrth eleni. O'r gwaredwr a fyntau'n cael ei gynnal i fod yn gweinidogaethu yn y byd yma. A cwpl o bethau yn sydyn wrth gloi. Di'n harglwydd ni ddim yn arglwydd Cryn-Tachlyd. Mae nghwpan yn llawn, medde Dafydd, yn llythrenol, mae nghwpan ni'n gorlifo. Da ni'n cael yn dysgu beidio gwastraffu, ond mae Duw yn extravagant yn y ffordd mae o yn arllwys i fendithion ar ei bobl. Rhan o twyll y diafol ydy deud yn bod ni fel Cristnogion yn colli allan. Da ni'n cael cymaint o hwyl a phobl eraill. Bywyd diflas ydy bywyd Cristnogion. Fedre ddim byd bod ymhellach o'r gwir. Ac uchafbwynt y bywyd ydy pan da ni yn profi agosrwydd Iesu Grist i hyn, yn profi agosrwydd Duw. Williams Patrick Kellen yn ysgrifennu, awr wrth byr gymdeithas felys, awr o weld y wyneb pryd sy'n rhagori fil o weithiau ar bleserau gwag y byd. Mir o'r cwbl angwmpeini pyr fy new. A mae Dafydd yn gorffen yn dweud, yn sicr bydd daioniaeth Tregaredd yn fy nilyn bob dydd o'm bywyd. Dilyn? Rhyw ddilyn lingdilong? Tawel bach? Na. Mae'r gair yn Hebraeg yn un cryf. Bydd daioniaeth Tregaredd yn rhedeg ar fôl i. I ddefnyddio ymadrodd Cymraeg da, bydd daioni yn eich chasio chi. Yn mynd ar eich ôl chi. Mae daioni Duw yn, wel, y gair Saesneg fydde pursue neu chase. Nid goddef y byd ar bywyd yma da ni fod. Hyd yn oed yn y profiadau anodd. Gallwn wybod am gwmni yn harglwydd. Gallwn brofi tangnefedd, y tangnefedd sydd i'w chlaw bob deall. Mae Iago yn gallu deud, fy nghyfeillion, cyfrifwch chi'n llawenydd pyr pan syrthiwch chi amrywiol brofedigaethau. Pan mae'n anodd, wel, cyfrifwch hwnnw yn fendith. Sut mae hynny'n bosib? Mae yna lyfr bach, Helen Roosevelt wedi sgrifennu, Count It All Joy, lle gafodd ei herio. Mi oedd wedi sgrifennu llyfr arall oedd yn dweud bod wedi dysgu bod yn fodlon beth bynnag i chyflwr. Ond wedyn dyma'n dweud, na, mae eisiau mwy na jyst bod yn fodlon. A goddef. Mae eisiau llawenhau. Bod Duw yn y profiadau anodd yma yn delio efo ni, yn gwneud ei waith ynddo ni. Ac yn y profiadau anodd bod yn gallu dod a rhoi i gwmni rhyfeddol i ni. A rhyw ddydd cawn wybod y llawenydd o glywed yr angel yn deud mae'r wledd wedi cyrraedd. A priodas yr oen yn digwydd. Welem a proswylfa Duw gyda'r ddynoliaeth. Bydd yn preswylio gyda hwy, byddant hwy'n bobloedd iddo ef, a bydd Duw ei hun gyda hwy yn ddiw iddynt. Fe sych bob deigr o'i llygaid hwy. Ac ni bydd marwolaeth mwyach na galar, na llefain, na phoen. Mae'r pethau cyntaf wedi mynd heibio. Yn sicr, bydd daioni a thrigaredd yn fy nilyn bob dydd yn bywyd, medde Dafydd. A byddaf yn byw yn hir arglwydd, yn dragywydd. Yn dragywydd. Dyma'r bugel da. Y bugel da
sydd yn adfer, y bugail da sydd yn amddiffyn, y bugail da sydd yn arlwyo gwledd ar ein cyfer ni. A gadwch chi hwn eich cynnal chi heddiw. Gadwch chi iddo fo'ch cynnal chi yn yr wythnos sydd yn dod, yn yr wythnosau sydd yn dod, a'r misoedd, profiadau anodd fydd yn dod, a'r profiadau braf. Gadewch i chi fwyta'r danteithion mae Eseia 55 yn sôn amdano fo. Pam eich gwariwch arian am yr hyn ydyw fara, llafur am yr hyn a dyw'n digoni. Bwytewch yr hyn sydd dda. A llawen hewch yn eich bugail rhyfeddol chi. Beth am i ni ganu wrth gloi emyn efo yn gilydd sydd yn sôn am y bugail mwyn. Y bugail mwyn o'r nef a ddaeth i lawr i geisiau braidd trwy'r erchyll anial mawr. Ei fywyd oes yn aberth yn ei lle a'i crwydrad hwydd i alwyd arno fe. Ro'na ddig yn ôl oddi wrth y meirwyn harglwydd Iesu, bugail mawr y defed, trwy waed y cyfamod tragwyddol, eich cymhwyso a phob daioni, mwyn i chi wneud ei ewyllus ef. A bydded i ddolunio ynom yr hyn sydd gymeradwy ganddo trwy Iesu Grist, i'r hwn y bydda gogoniant byth bythoedd. Amen.